Şîr kire nav de. Wextê şîr kire nav de heta ber hate badan. Çêl me hebûn. Şîrê çêla dû şîtîna kira dondurme firot. Rabû hewzek çêkir rutûba û dorî. Piştî hewz çêkirî. Nêdo diyar nekir. Cemedî şîr rutûba bi hewzê lê vekir hewzê. Wextê lê vekir pişîngî bi kevçikot kire nav. 58 wextê dest pê kirî bavê min eskeriyê xilas bû. Fikra xwe kir ez çi şûl bikim, hingî çêl me hebûn. Şîrê çêlo dûşî îno hewzek çê kir û tonke kire di nav de, çon û rexê dê befroçiyoy kire tê de û berdonin û xûş pê de kir de ew herekê neketin û ew şîr do kelîn dû şîrî ketê do kete di wê hewzê de do botetin heta bibo dundurme. Şêwazê çêkirina wê her nefsî sîstem e bes hingî destî bû û ewê dî bûn û ke bîye kehreb, kehreba cîyoz e, cîyozeke bi kehrebê ye. Bes hewzeke û tê do bi destî tête çêkirin şîrî tovê nere xwe û şefre lê vedikeyn û dorî bi qutî. Neyînî wê şewet û çend dorî lê tê bi qutî dondurmeke çirtir bît û xweştir bîtin. Ew cîyaz hewzek û çend rexekê borî xozê bûn û hewzek pir mîna dixote pişîkî dorek me hebû û dewî dorê qutî çend me dor tê do biqim wê dondurmê. Ewilî bi şîrê çêlê hate diristkirin, pişîngî bi şîrê merî hate dirist. Dondurme fer bi neferê xe vekirîn û em heton kir berdewamî ser vî karî. Me dî şirîkê têkîn. Em 58 heton û gardobên me şirîk bûn, pişîngî nûka de. Ev dondurmeke rexbet û xelkî berin dê keftiye serê şîreke siruştiyê xwe şîrê biznê û şekre hîç mawet hafîza tê donîne. Xweşiya vê dondurmê ew tiştekê xwe moliyê siruştiye ev dondurme bi dorî tê teqotan. Çend dorî tê teqotan nerim bît û tomoyê xweştir bît û xelkekî ji pê êcisna bî şîrekê biznê şîrê biznê çewriye wê yekê me û zûr niye tu çendê bi xwe tesîrê li beşerî naketin. Mas nakevîn min îşo. Tê te tê kirin wastayê vê tapê. Ev tapa ku me derve tên ew sono ya pêtiya. Sera wê gelek ya münasib erzan e sereka şe'bî em me wek cihekî şe'biyê danoyê me neviyo mesela tişteke wek giranî bideyne xelekekî muanê 1000 dînara kîloyê 6000 dînara. Tomat dondurmê di sîlî de xweştir e. Her wekî çûyê tu sîkonî de vexwê gelek xweştir e. Xelkî çi vê demê bû tê Ez dondurme di sîlî de xweş e. Ev ê şoreka zûr bêtin nexwazme kelandina şîrî ye. Cûrê şîrî tu zanî ku şîrekê dirisê diris niye avê dikenê nakenê. Ev cihê em şîrî lê dikirîn her ev ew cihê rehmetî di bavê me lê dikirîn. Ew gund hindek gundê destnîşan kirîne, gundê boriyê ne. Em şîrî li wa gund tînîn û her ser destê bav û bapîrê xwe ew gund hetanokê berdewme û me şîrî tînin.